السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الجبار القهار. الحمد لله الغفار الستار. والصلاة والسلام على النبي المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المحشر. اللهم فصل وسلم وترحم وتحنن على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. أما بعد. علماءنا الكرام الأعزاء والأجلاء، أخص بالذكر والتعظيم ajunan pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Pondok Pesantren An-Nasyiin, sareng jhughân pengasuh Pondok Pesantren Tahfizul Quran An-Nasyiin, Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Ahmad Fauzi Hasbullah, sareng sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren An-Nasyiin sè sanget abdhina amolja'aghi tor ta'ati. Ajunan Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Musyaffa' Hasyim, sareng ajunan Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Ali Makki, sareng sadhâjâ para alim, para kiai, abdhina ta' anyebbhut asma ka sadhâjâna, coma ta' mangorange rasa hormat sè sanget abdhina amolja'aghi tor ta'ati. Jajaran asatiz sareng ustazah Pondok Pesantren An-Nasyiin sareng Pondok Pesantren Tahfizul Quran An-Nasyiin sè abdhina amolja'aghi tor cinta sayangi. Kepala Dhisa Larangan Lowar, sareng sadhâjâ jajaran sè bhâdhân kaulâ cinta sayangi, ajunan penjaga pencinta Islam, pencinta ulama, pencinta Rasulullah, hadirin hadirat, wali santrè, wali murid, ajunan, alumni, sareng sadhâjâ mustami'in mustami'at, sareng alè'-alè' santrè, alè'-alè' murid, sè insyaallah ajunan sadhâjâ èmoljâ'aghi sareng Allah, sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillah, amojhi sokkor dâ' ajunan Allah. Malem samangkèn dhân kaulâ ajunan tapangghi è tempat sè sanget moljâ, èngghi panèka majlis ta'lim otabâ pangajiyân tempat èlmo è malem mangkèn. Pasèra sè adhâbu moljâ bânnè kèyaè, tapè Ghustè Rasulillah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Rasulullah, majlis ta'lim akadhiyâ malem mangkèn panè maropakan tempat moljâ. Bahkan èdhâbuwaghi bi' Rasulullah, "Raudhatun min riyadil jannah," kebbhunan satengnga dhâri kebbhunan sowarghâ. Sacara zahir, ajunan malem samangkèn toju' neng è korsè. Bâdâ sè toju' neng è terpal, bâdâ sè toju' neng è tana. Tapè sacara hakikat ajunan samangkèn toju' neng lembângnga malaèkat. Orèng manabi ampon lebur ka èlmo, lebur ka pangajiyân, cinta ka ulama, lebur ka pondhuk pesantren, insyaallah na' potona bhâkal dhâddhi na' poto sè alim. Pasèra contona? Imam Syafi'i rahimahullah. Imam Syafi'i alim allamah. Mè' alim Imam Syafi'i sampè' dhâddhi panotan dhân kaulâ ajunan, rahasiana abana Imam Syafi'i, Kiyai Idris, nèka cè' leburrâ ka èlmo. Bahkan, Pa', manabi lagghu' bâdâ pangajiyân, Kiyai Idris, abana Imam Syafi'i nèka, Bu, lagghu' saarè ta' alako. Atanya orèng larangan lowar, "Dâ' remma dhing sapèna, Kiyai?" Mon ta' ngarè'aghi, ghellâ' ngarè' du kalè. Dhâddhi lagghu' nèka mon bâdâ pangajiyân abana Imam Syafi'i saarè khusus ngajhi. Pertama. Dua, Kiyai Idris bilâ ampon hadir ka pangajiyân, ta' kasokan alongghu è bun-budi. Neng-sennengnga alongghu è bun adâ'. Anapa, Bu? Bu, kompet bung-bungna jâ ghâllu. La towa ghi' amenthok-enthokan. Bu, Bu, Pa', ngajhi è bun adâ' bân è bun budi bhidhâ. Lebbi khosyo', lebbi konsen neng è adâ'. Neng è budi nè èmo' sabârâng. Èmo' sè ato'-koto'a. Èmo' sè aroko'a. Èmo' sè arasana. Kè Khori ongghâ èrasanè lanjhâr ling. Lebbi khosyo' neng è adâ'. Kor ta' lapar. Iyâ, mon lapar laèn acara. Makè morok mon lapar ta' kèra khosyo', ngajhi mon lapar ta' kèra konsen. Supir bhâi mon lapar bahaya, Pa'. Kaulâ toman acara ka Malang, ngèbâ supir ro' jhâlân mobil matè. Tanya kaulâ, "Ma' matè, Bir?" "Panas mesinna, Kèyaè." "Dâ' remma carana?" "Sothok." Kèyaèna ro èsoro nyothok, Bu. Mandellâ kèyaèna sè nyothok, abit bâdâ bâru ngoca' kaulâ, "Embu ghâllu, Bir, ngakan lu, du pèrèng lombâr, tè." Marè ngakan ongghâ ka attas mobil, èsettat langsung odi', jheng odi'. Tanya kaulâ ka supir, "Ghellâ' ma' usaha sothok, Bir, satèya ma' enjâ'?" Pas ajâwâb, "Malè padâ lapar kabbhi." Mangkana ta' langkong kèyaè nèka ka pangajiân ngèbâ supir, ta' langkong kèrèm. Enjâ' mon lapar makè kèyaèna nyothok, mo. Lebbi konsen neng è adâ'. Duwâ'. Tello'. Kèyaè Idris bilâ hadir ka pangajiân, setiap bâdâ ulama rabu, adu'a ka Allah, "Ya Allah, ana' abdhina mandhâr padâ bân ulama ka'dhissa'." Amin, ko, Pa'. La ghun-pagghun bhâi kakè. Ulama rabu polè adu'a, "Ya Allah, ana' abdhina mandhârân padâ bân ulama sè rabu ka'dhissa'." Amin. Bâdâ ulama molang, du'a polè, "Ya Allah, na' poto abdhina mandhârân padâ bân ulama sè molang ka'dhissa'." Amin. Ulama rabu acabis. Mangkana sampèyan mon bâdâ ulama rabu, cabis, pondhut Astana Guru, bi-lebbi Kè Fauzi Hasbullah rabu, cabis, sèyom astana pertama dari atas, nges-nges, Pa', apa jiyâ, takriman amolja'aghi. Mara di attas bâlik, Pa', di bâbâ sèyom. Apa jiyâ? Tabarrukan ngambri barokah. Bâlik polè, Pa', di attas sèyom nges-nges polè. Apa jiyâ? Ta'ziman ngagungngaghi. Apa polè pas ghi' bâdâ pen-lampenna, Pa'? Lebbi barokah polè, rèng larangan lowar enjâ'. Tanang èkot-pelkot karo. Sè congngo' dâ' apana. Bâdâ tadâ'? Allahumma sholli ala Muhammad. Kalabân lebur dhân kaulâ ajunan ka pangajiân, mandhâr moghâ na' potona dhâddhi ana' poto sè alim. Dâ' remma bânggana andi' ana' ghâ'-ghellâ', Ka'. Hafal Qur'an, Bu. Bu. Nyambit, ra. Apa karo mecca' kodhung arassa cè' raddhinna kakè apa, Bu? Orèng maca Qur'an sahurup ghânjhârânna bi' Allah èberri' 10. Dhâddhi, mon du hurup, 20. Mon tello', 30. Mon pas afal ghâ'-ghellâ' ollèya bârâmpa ghânjhârân, bahkan paghi' è padang mahsyar, rèng seppo du'ân bi' Allah bhâkal èberri' mahkota karaja'an. Amin. Allahumma. Bâdâ sè ato'-koto' è bâbâ, kèng bâdâ sè sala ghellâ', Yai. Bânnè kèng ta' apal rowa, ngètèk. Dâri ngetter bâlâ èkaloppaè. Orèng naè' panggung nèka ngètèk, makè kèyaè ongghâ, Kè Khori bân malem ongghâ panggung, pagghun ngètèk, Pa'. Èngghi? Èngghi, sè ta' ngètèk mon ongghâ'â ka binè. Mandhârân ana'-ana' didik santrè sè bâdâ neng Tahfidzul Qur'an An-Nasyi'in bân è Pondhuk Pesantren An-Nasyi'in dhâddhiyâ golongan sè salihin salihat. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Pondhuk Pesantren Tahfidzul Quran An-Nasyiin malem mangkèn mabâdâ pangajiân umum è dâlem dua acara. Pertama, Zikra Maulidir Rasul, nomor dua, haul daripada sesepuh. Pertama, malem mangkèn acara peringatan memperingati kelahiran manossa sè luar biasa, baik secara fisik maupun secara akhlak, pasèra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah manossa sè luar biasa. Secara fisik, Rasulullah nèka luar biasa. Orèngnga ghântheng, Pak. Tadâ' sè ghântheng aghâ' Rasulullah. Nabi Yusuf ghântheng, Bu, tapè ta' saghântheng Rasulullah. Bahkan ghân Nabi Yusuf, Bu, Bu, mon bâdâ orèng binè' ra'-ngèra', ngèra' apel, buah pir, tèmon umpama, parappa'na ra'-ngèra' pas Nabi Yusuf lèbât, pas ta' ngabâs, maka tanang kennèng kerra' ta' karassa. Sakèng ghânthengnga Nabi Yusuf. Ta' osa ka Nabi Yusuf. Jhâ' rèng kakè Khori bhâi la cengngeng kabbhi. Aro ngoca' atèna jhâ' dhâddhiyâ tang lakè ngara. Mangkèn è Al-Qur'an èsebbhuttaghi, "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara." Nèka ca'na santrè, bâcaan nèka kennèng ghâbây mahabbah. Mon èbâca 111 kalè bân marè abhujâng, makè cewek nabâng èkowa. Kalabân syarat bâca 111 kalè jhâ' anyabâ. Iyâ, matè bhendhem. Pasèra Rasulullah? Basyarun, manossa. Tapè manossana Rasulullah ta' padâ bân manossana dhân kaulâ ajunan. Ta' padâ bân manossana orèng larangan lowar. La kal basyar, ta' aghâ' manossa biyasa. Conto, Rasulullah apellowan, sampèyan padâ apellowan, tapè pellona Rasulullah lebbi ro'om katèmbhâng mènnya' misik, lebbi ro'om ètèmbhâng mènnya' kasturi. Pellona Rasulullah, pellona sampèyan, iyâ, rassa'aghi dhibi' bhâi. Rasulullah aèdhu, can orèng larangan acopa. Orèng larangan padâ acopa, tapè èdhuna Rasulullah obat. Orèng mon èkèkkè' olar, ècopaè bi' Rasulullah, langsung bârâs. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, di waktu hijrah ka Madinah bân Rasulullah, èkèkkè' olar Sayyidina Abu Bakar, ècopaè bi' Rasulullah, bârâs. Èdhuna Rasulullah obat, copana sampèyan panyakèt. Èngghi napa èngghi? Panyarèng èngghi napa èngghi? Rasulullah pemimpin sukses. 25 nabi rasul palèng sukses Rasulullah. Rasulullah mimpin umat sukses, bahkan orèng la sèdhâ, perjuangan tetap berlanjut. Èngghi? Panyarèng èngghi? Rasulullah nèka sè èpèkkèr coma umat, umat, umat. Rasulullah nèka serrèng molar mèkkèrè umat. Rasulullah serrèng molar mèkkèrè panjhennengngan. Pernah Rasulullah molar dâlâ sè ghumen. Èlèngghi bi' Malaèkat Jibril, "Muhammad, apa-napa ajunan ma' cè' molar dâlâ sè ghumen?" "Jibril, ghulâ enga' ka ommat sè ta' salamet, dâ' remma nasibbhâ." Molar mèkkèrè ommat. Sosok pemimpin sè betul-betul tanggung jawab. È ka'emma è zaman mangkèn, pemimpin mulai presiden sampè' kalèbun nangès mèkkèrè ra'yat. Bâdâ. Bâdâ è Sampang. Nangès agingging. Tanya'aghi, mèkkèrè ra'yat, bâ? Enjâ'. Arapa? Tako' ta' èpèlè polè. Mimpin keluarga Rasulullah sukses. Pak, rajinna Rasulullah nèka bânnya'. Mon Kè Khori binèna ghu ta' karo duwâ', Bu. Ghulâ èlènteng è Sumenep ri'-bâri'na èsambut bi' ulama setempat sè molja, Kèyaè Khori Muslim sè dâri Sampang Pamekasan. Arapa mè' èsebbhut duwâ'? Sè towa dâri Sampang, binè sè ngodâ dâri Pamekasan. Insyaallah ghu'-lagghu' sebbhutna tello', Kè Khori sè dâri Sampang Pamekasan bân larangan lowar. Amin nèko. Allahumma shalli ala Muhammad. Salah satu dâri rajina Rasulullah bâdâ sè asma Siti Khadijah. Terros pangajiân. Siti Khadijah nèka, Bu, bi' Allah èsiapèn istana neng sowarghâ. Masya Allah. Èsiapèn istana neng sowarghâ. Anapa Siti Khadijah bi' Allah ma' èsiapèn istana neng sowarghâ? Ya, kèdingngaghi, Bu, pas tèndhâ. Pertama, Siti Khadijah ta' pernah tor-mator dâ' ka Rasulullah sabellunna Rasulullah adhâbu. Ca' laranganna, Siti Khadijah ta' adhâbu ka Rasulullah sabellun Rasulullah adhâbu. Ca' laranganna, binè ta' abhânta ka lakè sabellunna lakè acaca. Bâ' bâdâ'â. Bâdâ. Mon rèng binè' larangan, lakèna ghi' ta' abhânta, sè binè' la dujus. Bâdâ tadâ'? Pertama. Dua, Siti Khadijah sowarana ta' pernah tènggiyân bân sowarana Rasulullah. Jhâ' sakènga son, mon Rasulullah volumena 10, Siti Khadijah tello'. Orèng binè' larangan, mon sè lakè' volumena 10, sè binè' 87. Mangkana dhâbuna ulama, rèng binè' sè bhâghus, arè mon lakè dâteng jhâlânan pamator pertama, bânnè pas mator dâri ka'dimma, Ka', bânnè. Tapè rèng binè' sè bhâghus, mon lakè dâteng jhâlânan pamator pertama, ajunan kasokan ponapa, Ka'? Mon lakè ngoca' terro dhâng jhâi, iyâ ghâbâyaghi dhâng jhâi. Aghâ' rè. Mon lakè ngoca' terro kopi, ghâbâyaghi kopi. Mon lakè ngoca' terro jhâjhân sè ta' abâu dâun, iyâ tèrèt ka kamar, ghu rèpot, Bu. Mangkana Siti Khadijah nèka dâlla apal. Rasulullah pelka', Rasulullah ta' osa adhâbu. Langsung Siti Khadijah mondhut aèng. Rasulullah paya ta' osa adhâbu, Siti Khadijah pon afal. Rasulullah ngantok ta' osa adhâbu, Siti Khadijah pon paham cara ghulina Rasulullah, cara berdirinya Rasulullah, cara duduknya Rasulullah. Siti Khadijah pon apal, Bu. Pernah Rasulullah alèngghi bâk mèrèng, Siti Khadijah langsung abungo ka dâpor. Paham Siti Khadijah, oh, Rasulullah rèya paya, langsung amassa'. Parappa'na Siti Khadijah ka dâpor, Malaèkat Jibril toron. "Muhammad, ka'imma Khadijah?" "Ka dâpor, Jibril, amassa'." "Bâdâ ponapa?" "Muhammad, bâdâ salamma Allah ka Siti Khadijah, padâpa' èngghi. Bân bânnè salamma Allah malolo, salam dân kaulâ padâpa' ka Khadijah. Kabâlâ Muhammad, salam dâri Jibril." Subhanallah, sakèng moljâna orèng binè', sampè' Allah akèrèm salam, sampè' Malaèkat Jibril akèrèm salam, dâri moljâna rèng binè'. Mon sampèyan sèra sè akèrèm salam, Bu? Rèng Mordejâ'na akèrèm salam, rèng toko nyang aotang ghulâ 3 bulân ta' majâr. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah pemimpin sukses. Perkataannya adalah perbuatannya. Dhâbuna adalah lakona Rasulullah. Rasulullah ta' makon mon ta' dâlâ Rasulullah nèka alako. Èngghi? Rasulullah makon lambâ'. Rasulullah dhibi' lebbi lambâ'. Pak, Pak, dalam sejarah, Rasulullah ta' pernah manginep obâng è dâlem. Pernah Rasulullah nèka berjamaah bân sahabat. Marè salat, "Assalamualaikum, assalamualaikum," langsung Rasulullah toron alongghu ka dâlem. Marè sakejjhâ' rabu polè melanjutkan Rasulullah azikir. Sahabat kasambu' mator, "Biyasana ajunan sè ka dâlemma, ya Rasul, adhântos lastarèna zikir. Ka'dinto ajunan ghi' ta' awit langsung ka dâlem, ponapa?" Ajâwâb Rasulullah, "Sahabat, ghulâ andi' pèssè 2 dirham è roma, tako' dâlâ nginep dhâddhi bi' ghulâ èkasadâka ghâllu." Rasulullah ta' pernah manginep obâng è dâlem. Bâdâ'â orèng larangan lowar ta' manginep pèssè è romana? Èsabâ' è lem kasor ghi' èjhâi', mu. Mangkana bâdâ dhâbu, "Tha'amus sakhi dawa, wa tha'amul bakhil da." Kakanna orèng lambâ', dhâ'ârna orèng lambâ' jiyâ obat, tapè mon kakanna orèng cerrè' jiyâ panyakèt. Mangkana sampèyan, Pa', mon bâdâ orèng lambâ' aparèng dhâ'ârân, dhuli dhâ'âr jiyâ obat. Kèng mon bâdâ rèng cerrè' aberri' kakanan, buwâng, jhâ' kakan, jiyâ panyakèt. Yâ mè' ta' panyakèt jhâ' rèng mon ta' dâlâ bâru ètè' bâgi. Èngghi napa èngghi? Panyarè èngghi napa èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana lambâ' nèka èkasogi. Amin, kotè. Mayu molè, bu, kotè. Orèng lambâ' èkalanjhâng omor. Amin. Allahumma. Bâdâ sala sèttongnga habib. Napa marè carèta'aghi, napa enten, ghilâ carèta'aghi polè. Asmana Habib Ali Al-Habsyi. Habib Ali Al-Habsyi nèka, Pa', mon asholat ta' pernah asholat è dâlem. Dâ'emma ka masjid. Nèka bur-lebbhurrâ Rasulullah, Pa'. Pa'. Sèttong bâkto Habib Ali Al-Habsyi kalowar dâri dâlem, èambâ' rèng ngemmès. Adhâbu Habib, "Mènta'a napa empèyan, Pa', ka ghulâ?" Ajâwâb, "Mènta'a sarong sè èangghuy panjhennengngan panè, Bib." Wuh! Ghulâ ka masjid, Pa', mon sarong pas èbukka', pas èkala' empèyan, ghâ' napa, pas? Coba nèng empèyan bukka', pas ghâ' napa, tè? Aghâ' ghi' taon 60, jo, orèng larangan lowar mon mandi kan ka somor. Èngghi. Jarak 7 meter, sarong la èbukka'. Apa yang terjadi? Pas ngangghuy pergeman. Ajhâlân ka somor, jo. Teppa' ka dhin sampèyan, tè, sapergem ta' buwâ'. Dâpa' ka somor, jhâreng lambâ' tadâ' sanyo. Ngangghuy tèmbâ, dhu pas nèmbâ'â salajâ. Kan ta' bisa, Pa'. Apa yang terjadi? Pas ngangghuy kèpè'an, pas èpelkot ka budi. Dhing èabâs mon tao senter bateri lèma'. Sè nèser mon bâdâ rèng binè' mandi budina. Torèna mènta laènna, Pa'. Bhunten, Bib, mènta'a sarong sè èangghuy panjhennengngan. Abit Habib mondhut obâng. Nèka, Pa', mellè laèn ghi sè persis bân nèka. Bhunten, Bib, mènta'a sè èangghuy bânnè. Tekanan. Sala mènta tekanan, teppa' ka sampèyan kan ètapok. Napa tindakna Habib? Bâli ka dâlem polè, salènan Habib tanpè sènjheng, pas èparèngaghi. Nèka, Pa', mon cè' maksana. Terros. Terros. Terros Habib sholat berjamaah ka masjid. Ghubâr dâri masjid dâpa' ka dâlem, Bu, pas bâdâ mobil truk parkir, ètotop terpal. Ngolok salam supir. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dâri ka'emma, Pa'?" dhâbuna Habib. "Abdhina dâri Jakarta, Bib." "Napa?" "Madâpa' rèm-kèrèm ka ajunan." Subhanallah. Dhing èbukka' terpal è truk rowa. Ternyata satruk possa' dâri sarong kabbhi. Anyarra. Asadaqah sarong bekkas sèttong, bi' Allah èghântè'è anyar satruk. Polana endâ', mara sarong jiyâ bukka' kabbhi bâgi engko'. Iyâ kan lebur molèna, Pa'. Pas salèng bhândhing. Nyan sèttong lanjhâng andin kakè, kè. Nyan sèttong, iyâ kèng bungkol andin kakè. Kaulâ andi' carèta. Tatangghâ kaulâ nèka bânnè dongèng ongghuwân, realita rè. Kenyataan. Bâdâ orèng akanca cè' akrab, Bu. Sampè' mandiri abhâreng è songay. Dhi'-andhi'in ro èbhândhing. Huh, rajâ andin kakè. Iyâ, kèng lanjhâng andin kakè. Ta' abit, Pa', pas dhâddhi mantona. Subhanallah. Mattowa la tao dhi'-andhi'in manto. Malem pertama acerrèng mattowa, rosak mon tang ana' mosatèhè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sadaqah èkasogi. Dhâddhi sampèyan mon terro soghiyâ, palebur asadaqah. Èngghi. Sadaqah èkalanjhâng omorra. Amin. Sampèyan terro lanjhângnga omor, palebur asadaqah. Mon asadaqah jhâ' nè'-sakonè', asadaqah 5.000. Iyâ, samennit tambâna. Coba mon asadaqah 2 juta dâ' iyâ, sataon tambâna. Iyâ, pola panitia terro nambâna omor. Iyâ, tambâi kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah pemimpin sukses. Terrossaghi, yâ. Terrossaghi, yâ. Kan mangkèn pas amolod. Napa molod, nè? Mangkèn nèka pon la ca'-koca'aghi man kamma. Èngghi. Apa molod dhiyâ? Jhâ' rèng bid'ah. Sapa sè ngoca' bid'ah? Rasulullah, Pak, padâ amolod. Kèng molodda laèn bân orèng larangan lowar. Rasulullah pernah èparèksanè sahabat, "Ya Rasul, ajunan bilâ arè Sennèn apasa ponapa, ya Rasul?" Ajâwâb Rasulullah, "Sahabat, ghulâ apasa nèka karna è arè Sennèn. Ghulâ apasa è arè Sennèn, sahabat, karna katerbi'ân ghulâ Sennèn." Berarti Rasulullah padâ ngèmotè dâ' ka lahèrra, padâ amolod. Alhamdulillah. Napa jhân ghulâ ajunan amolod? Aghâ' malem mangkèn. Pertama, bhunga. Bu. Pakajâ. Bu. Bhunga. Atas lahèrra Rasulullah. Anapa mè' bhunga? Jhân ghulâ ajunan molja sabâb Rasulullah. Jhân ghulâ ajunan salamet sabâb Rasulullah. Jhân ghulâ ajunan maso' sowarghâ sabâb Rasulullah. Amin. Nabi Adam bhâi, Nabi Adam iri ka ghulâ bân sampèyan ommat Muhammad, nè, Pak. Dhâbuna Nabi Adam, dhing èkèr-pèkkèr, "Engko' rè makè nabi ya Rasul, ghi' moljâ'ân ommat Muhammad." Amin, kowa. Ngènom ghâllu, tè. Arapa mè' toju' mon ngènom? Sampèyan mon ngènom ngangghuy tanang kangan, dhâbuna Rasulullah. Jhâ' ngangghuy sè kacèr. Ghi, Pak? Ngènom. Sè kangan. Mon ikut aturan Islam, kabbhi èghânjhâr bi' Allah. Paya, kènè. Amin, kok, tè. Pentokol di gelas, nangèng. Apa polè ngènom, Bu'? Kor noro' Islam, akemmè èghânjhâr bi' Allah. Amin. Can Islam tongo' è kètab, è Safina bâdâ. Mon akemmè jhâ' adhep kiblat, jhâ' mongkor kiblat. Hokomma makro. Mon akemmè jhâ' adhep ka dâtengnga angèn. Mon angèn dâri dâjâ, jhâ' adhep ka dâjâ. Tako' èbherbher angèn lettè'en kemmè jâwâ. Arèng mon neng lakè' pendhânan. Kemmè dhep dâ' dâjâ, angèn dâri dâjâ, pèngo cèthagghâ pakatèmor. Arèng la salamet. Mon rèng lakè', mon rèng binè' apana sè pèngowa? Yang tadâ' ghu'-tegghu'en. Mon rèng binè' rè ta' bisa. Terrossaghi èngghi. Pagghun kala ka orèng lakè'. Orèng lakè' rè lebbi ringan. Conto, na'-kana' lakè' can Sulam, can Sabina. Na'-kana' lakè' mon ghi' ta' omor 2 taon, ta' ngakan salaèn aèng sosona embu', makè kemmèna aro najis dhâmmang, èkowa. Dhâddhi carana ngasaè cokop sambur, na'-kana' lakè', mon na'-kana' binè' adâ' sebbhudhân. Arapa? Polana kemmèna rèng binè' lebbi lasèng, lebbi kecceng ètèmbhâng kemmèna rèng lakè'. Mon ta' parcajâ, dhâggi' molè bhândhing akemmè abhâreng bân lakèna. Rèng lakè' rè dhâmmang, Pa', akemmè terro ta' èkèdhingnga orèng tancellaghin ka keramik, ju. Mon rèng binè' ta' bisa, Bu, pagghun nyarèng, soè, soè, soè. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa bi' Rasulullah ngènom ma' èsoro toju'? Kan bâdâ orèng ngoca', "Duh, jhâ' karo ngènom, Kèyaè. Toju' manjheng ta' la padâ." Ta' padâ, Bu. Mon toju' èokor bân èlmo kedokteran, jalur jhâlân sè ka ginjal lo abukka'. Dhâddhi, mon ngènom aèng ro maso' ka jalur sè ka ginjal, insyaallah salamet dhâri panyakèt ginjal. Kèng mon manjheng, kalangkong, jâgâ manjheng. Tokang syuting marèpot, sapora. Yâ, sambina sapa soro dhâddhi tokang syuting? Engko' ta' nyoro, kèng jhâ' palapar. Tako' aghâ' sè Sumenep tokang syuting ngalapar, kèyaèna èsyuting pas èkala' colo'en malolo, tè. Nga' jhâ' ghi-tenggi, sapora. Dhâbuna MC ghellâ', mangkèn nèka pangajiân lagghu' maso' YouTube. Ècongngo' alagghu'. Mon karo colo' malolo, awas. Manjheng, maka jalur jhâlân sè ka ginjal rowa atotop. Dhâddhi makè ngènom ta' maso' ka ginjal, ghâmpang ècapo' panyakèt. Nah, alhamdulillah. Jhâ' bâ-obâ son, son jhâ' bâ-obâ. Ghi' buru nyaman. Jhâ' bâ-obâ. Jhâ' co-maroco. Sè ta' korang nyaman, nyaman son nèka. Kaulâ senneng mon son dhâmmang kowa. Masyarakatta, ommatta èbuwân ghâ' nèka. Sonna nyaman ghâ' nèka. Pakiyaèna ghântheng ghâ' nèka. Ghâllu, ra, ghâllu. Yâ, sambina mon ta' alem dhibi', sapa sè ngalem? Jhâ' lakar la bâ'-jubâ' ongghu. Tèngghi. Adhu, èngghi. Mèdhâ iyâ kakè tè. Nabi Adam adhâbu, "Sèngko' makè nabi rasul sè ngèkèr-pèkkèr moljâ'ân ommat Muhammad." Amin. Pertama, dhâbuna Nabi Adam, "Sèngko' tang sala sèttong karo ka Allah." Èusir bi' Allah dhâri sowarghâ. Ommat Muhammad salana apo'-tompo' ka Allah. Ghâjâ' lako aghâbây sala ka Allah, tapè ommat Muhammad ghi' èpamaso' ka sowarghâ. Salana Nabi Adam sèttong, Pa', adhâ'âr buwâna kaju kholdi. Bâdâ olama adhâbu, "Dhing la adhâ'âr buwâna kaju kholdi Nabi Adam pas cekka' è lè'èr." Rèya. Mon anyama poto Adam, bâdâ kholdina mon lakè'. Mon dâ' kholdina, perlu dipertanyakan, poto Adam apa poto jin? Siti Hawa adhâ'âr kèya. Ngartè ampon, Kèyaè. Dâpa' ka dâdâ, pecca dhâddhi duwâ'. Sos aja. Kan nyaman. Nyaman ta' nyaman? Nyaman. Sè nyoso bânnè karo ana'na bân eppa'na. Sè mangalarbètan sosona embu' ro bânnè ana', eppa'. Mon ana' nyoso kapan kennyang tèdung. Mon eppa'na nyoso ghenna' bân polerna tè. Ghâjâ' èomek aghâ' kèng aghâbây donat, yo. Mè' tao Kè Hori, sè rèng lakona bân malem tè. Iyâ apa mè' ngalènga? Kèyaè rè sè dines, sapora, sapora. Kèyaè rè sè dines, mon entar ka pangajiyân, abân sorban ghâ' Kè Hori rèya. Mon apolong bân binè makè kèyaè, ghâ' na'-kana', Bapa'. Dâ' remma na'-kana' abhângkang, iyâ kèyaè padâ abhângkang kèya. Na'-kana' akemmè tas katèdungan, kèyaè padâ. Ngoca' embu' è bâbâ, jo. Jhâ' mongonjhâng kèyaè ghâ' rowa. Iyâ embu' jhâ' onjhâng, tè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sèttong. Terros. Dua. Sèngko' salana sèttong ka Allah, dhâbuna Nabbhi Adam. Sèngko' èusir bi' Allah dâri sowarghâ, è dhâlem kabâdâ'ân abhângkang. Ommat Muhammad makè la kola nyala ka Allah. Ta' Tadâ' carètana ommat Muhammad sè abângkang. Kadhâng dhing èabâs, Pa', jân meller, jân bhâghus angghuyâ. Congngo' sè asarongan lamiri BHS anyarra kan ler-meller jâ. Bhâjingan, jâ. Coba mon sè ta' kalowaran dâri masjid, abâs sarongnga cap mangga. Bin Saleh. Cap manggis. Blikat. Sè kerker, jâ. Èngghi napa èngghi? Duwâ'. Tello'. Sèngko' salana sèttong ka Allah. Sèngko' èosèr bi' Allah dâri sowarghâ, ghi' èpapèsa bân binè. Nabbhi Adam èpatoron neng Ghunong Himalaya. Siti Hawa èpatoron neng Jeddah. Tapè ommat Muhammad makè lako la nyala ka Allah, tadâ' sè apèsa bân binèna, pagghun apolong bân binè. Empa', sèngko' salana sèttong ka Allah. Mènta sapora ka Allah, ta' èsapora bi' Allah. Sè èsapora bi' Allah engko' dhing la engko' salana dâpa' ka tana soccè Mekka. Ommat Muhammad orèng larangan lowar, kor la atobhât ka Allah, bâdâ neng tana dimma'a bhâi, kor atobhât ka Allah, makè tana larangan lowar èsapora dhusana bi' Allah. Hebat ommat Muhammad. Apa polè karo bhâjingan kor atobhât? Senno'. Tao ka senno'? Juwâlân kocor. Senno' maso' sowarghâ. Ghu'-lagghu' orèng larangan lowar rè bânnya' kasambu', sampè' Bunadin kasambu'. Budima maso' sowarghâ. Èentarè bi' Bunadin è sowarghâ, jâ. "Kakè, Ma." "Bâ iyâ, Din." "Maso' sowarghâ kakè, Ma." "Arapa, Din?" "Bâ lambâ' kakè kan juwâlân kocor, Ma." "Iyâ, engko' lambâ' juwâlân kocor, Din. Kan kakè apa sè mellè." "Jâ' mè' maso' sowarghâ dâ' remma kakè, Ma." "Yâ, atobhât ka Allah, Din. Mangkana tang tobhât ètarèma bi' Allah pas maso' sowarghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mè' ta' bhunga'a kalabân lahèr Rasulullah. Mè' ta' bhunga'a, Pa'. Terrossaghi, Pa'. Èterrossaghi, yâ. Napa polè sampèyan nè orèng sè iman, orèng Islam iman, orèng kafir karena bhunga atas lahirra Rasulullah, makè maso' naraka, ghi' èparèngan sèksana bi' Allah. Sapa? Abu Lahab, pamanna Rasulullah. Bhunga, bhunga. Siti Suwaibatul Aslam, iyâ, budhân. Polana lahèr Siti Aminah, Rasulullah la lahèr, berka' Suwaibah. Abu Lahab, apa, Bah? Yâ, kandhâ iyâ mon rèng larangan. Apa, Bah? Rowa rohab, rohab. Lahèr la ponakanna bâ'na, Jo. Ongghuwân. Iyâ, dârin bhunga Abu Lahab pas èpamardhika bi' Abu Lahab. Dârin bhunga, Abu Lahab kafir, matèna matè kafir, maso' naraka khalidina fiha. Tapè karna bhunga atas lahirra Rasulullah sè teppa' neng arè Sennèn, Abu Lahab neng naraka, Bu. Setiap Sennèn èberri' karènganan bi' Allah dâri tonju'en kalowar aèng sè mapèndhâ ka pelka'an Abu Lahab. Napa polè sampèyan orèng Islam iman, bhunga atas lahirra Rasulullah, amolod, insyaallah molja ghu'-lagghu' è akhèrat. Amin. Terros, nomer 2, napa mè' amolod? Cinta ka Rasulullah, karna lebur ka Rasulullah. Panyarèng, karna cinta ka Rasulullah. Nèka sè hadir kabbhi malem mangkèn kan karna cinta ka Rasulullah. Èngghi? Cinta ka Rasulullah. Sungguh. Sumpah. Dârmatèya. Dâ' remma cinta, terros, ya, padâ bân sampèyan. Iyâ, mon cinta ka bhâko, iyâ bânta bhâko malolo. Adâ' modâ la. Ghâjâ' unjuk rasa rèya. Bhâko modâ. Mon la rèng tanèna ta' bhâjjhrâ, mon la rèng tanèna rogi, makè kèyaèna alongo. Mon taon du taon sè kaadâ', bhâko ghi' ghân sabidhâk sèket, yu. Ghâjâ' rèng aberri' pèssè ka Kè Khori, Pa'. Katemmon alampè, "Napa, Pa', salameddhâ bhâko, Kèyaè?" Sakejjhâ' katemmon bân tatangghâ alampèn polè, "Salameddhâ bhâko, Kèyaè?" Sè ri'-bâri'na, "Dâ' sakalè, Pa'." Karo rammè diunjuk rasa, bupati sè unjuk rasa, èngghi. Pa', bhâko modâ bânnè salana bupati, salana sampèyan. Anapa salana? Ta' abhâjâng. Èngghi napa èngghi? Molong bhâko, dhuhur lobâr, kadhâng makè abhâjâng, moncè'. Asar lobâr, maghrib lobâr, Allah duka modâ. Iyâ bâdâ salana bupati nè' sakonè' rowa. Èngghi, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Lebur mano' labet, iyâ bânta labet. Lebur mobil, iyâ abânta mobil. Iyâ mon lebur ka Al-Qur'an, abânta Qur'an malolo. Padâ bân para kèyaè, lebur ka èlmo, iyâ la adhâbu èlmo malolo. Iyâ lebur ka Rasulullah, abânta Rasulullah malolo. Artèna lebur maca sholawat, tèngghi. Ghi' lagghu sholawat, rè'-narè' sholawat. Dhuhur sholawat, lem-malem sholawat, petteng sholawat, tèdungnga maca sholawat. Alhamdulillah. Sholawat nèka antik, Pa'. Mè' koca' antik. Mon ibâdâ sè laèn, Pa', nèka ghi' bâdâ partanya'an, ètarèma apa enjâ'? Maca Qur'an, ètarèma apa enjâ'? Tahajjud, ètarèma apa enjâ'? Sadâka, ètarèma apa enjâ'? Kèng mon sholawat, mastè ètarèma. Amin, kotè. Korceng enggak cek-kocek kakè tè. Èbâca bâng-tabângan dung-tèdungan tang-ghântangan, èbâca è talon, èbâca è masjid, èbâca khosyo' ikhlas karna Allah, terro alem èghânjhâr, Pa'. Maca sholawat terro alem ètarèma, Bu. Apa polè pas sowarana nyaman ghâ' ghellâ', ro. Maca sholawat, masya Allah. Dâri qari'in ghellâ', sala ghântheng sowarana nyaman. Akopa' kabbhi nè'-binè'en. Ta' kèra èkendhâ'i kakè. Sè maca sholawat, sowarana, wuh. Karo ghulâ ngabâssaghi, ta' tèghâ ka tokang tabbhuna. Ghâjâ' mandellek. Insyaallah ngaollè syafa'at Rasulullah. Amin Allahumma. Orèng lebur maca sholawat, èkaleburi Allah. Pa', Rasulullah pernah èparèksanè. Rasulullah nè bi' Allah èparèksanè ca' Madhurâna dâ' iyâ. "Muhammad, ka'dinto, sapa sè andi' sowarghâ?" "Ajunan." "Sè andi' naraka?" "Ajunan." "Sè andi' alam bân essèna?" "Ajunan." "Sè andi' embâ'ân jiyâ?" "Ajunan." "Lho, sè andi' engko' sapa, Muhammad?" Rasulullah ta' ajâwâb, Bu. Èjâwâb dhibi' bi' Allah, "Muhammad, sèngko' rèya andi'na orèng sè lebur maca sholawat ka bâ'na, Muhammad." Dhâddhi orèng lebur maca sholawat ka Rasulullah, èkacintai Allah, èkaleburi Allah. Dhing la èkaleburi Allah, napa sè èpènta sampèyan ka Allah? Bi' Allah èberri', Bu. Nèka kaulâ andi' sholawat. Nèka mon èbâca tekka hajat, mènta'a. Nah. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وعلى آله وصحبه. Maca nèka sakalèyan, Pak. Pas maca, "Allahumma sholli alaih, Allahumma sholli alaih," 100. Bâca marè bhâjâng maghrib, bâca marè bhâjâng sobbhu. Nèka sè èahliyaghi para habaib. Èkatekka hajat, napa sè èpènta'a ka Allah? Bâca bi' sampèyan, bi-lebbi malem Jum'at. Arapa? Malem Jum'at rèya laèn bân malem Kemmis. Mè' aghellâ'. Abâ' engko' serius, Pak. Laèn bân malem Rebbhu, laèn bân malem-malem sè laèn. Palèng utamana malem, malem Jum'at. Afdalul lailah, lailatul jum'ah. Bahkan dhâbuna Rasulullah, "Inna fi lailatil jum'ah la sa'atan." Saongghuna è malem Jum'at rèya bâdâ bâkto sasa'at. Apa sasa'at? Bâdâ olama adhâbu sakejjhâ', bâdâ sè adhâbu sajjhâm. Anapa bâkto sasa'at? Mon orèng adu'a ka Allah teppa' neng è bâkto sè sasa'at panèka, Pak, dhâbuna olama, napa polè sampè' ngangka' tanang, ghân akarettek langsung bi' Allah èberri'. Kèng sayangnga, bâkto sè sasa'at rèya ta' temmo jhâ' bâdâ è dimma. Mubhamah, èrahasia'aghi bi' Allah. Apa bâdâ neng kol 7? Apa bâdâ è jam 8? Apa è jam 12? Apa jam 3? Adâ' rèng tao. Bâ' bisa ateppa', Kèyaè? Bisa. Carana riyadhah. Atapa? Kapan Kemmis maghrib nyettat sampè' sobbhu. Tapa macocong. Iyâ, rèpot mon dâ' iyâ, tè. Ta' karo 10 jam, Bu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. 10 jam. Nèka nè, ghulâ ribân pangajiyân neng è Gendhing, Gheddu Tèmor. Bâdâ bhuju' è Gheddu Bârâ'. Nèka mandhi carètana, ca'èpon dhimèn, bhuju' nèka mon mondhut wudu', sataon wudu'en ta' bâtal. Berarti sataon ta' akento'. Mon sampèyan jhâ' bânta sataon, ghân Kè Khori ongghâ sampè' satèya bârâmpa kalè sè akento'. Molaè ghellâ' ngangka' buri, aro bânnè kèng aobâ sèla jhuwa. Sambina mon nè'-binè' jhâ' asèla, atèmpo, atèmpo. Asèla, asèla rèya rèng lakè'. Engko' mon bâdâ rèng binè' pas asèla, pas abâyang, Pak, aghâ apa? Iyâ, bâ, iyâ. Berarti sataon ta' akemmè. Sataon ta' ataè. Sataon ta' apolong bân binè. Sataon ta' asarèn. Subhanallah. Kan rèng lambâ' nèka mandhi. Makè romana bâ'-jubâ' rèng lambâ' nè mandhi. Mon bâdâ malèng maso' ngèco'a roma aropa tasè', aèngghâ. Bahkan jiyâ bâlikèr. Loka kabbhi. Romana rèng mangkèn nèka theng-ghântheng, Bu, kèng ta' mandhi. Mon romana rèng lambâ' mè' ta' mandhiyâ makè bâ'-jubâ' romana, jhâ' rèng èssèna sajâdâ, tasbih, Al-Qur'an, berarti bân malem asojud, ghân samalem adzikir, samalem maca Qur'an, mandhi. È zaman mangkèn romana ghântheng, kèng ta' mandhi. Yâ èssèna abâs. Apa èssèna? Possa' di pangecasan. Ghâjâ' pangecasan lowar dâlem, sè lako maèn HP malolo. Tèngghi. Kan mangkèn nèka bahaya. Sokkorè mangkèn bânnya' pesantren. Alhamdulillah. Bâdâ An-Nasyiin, bâdâ An-Nasyiin Tahfidzul Qur'an. Sokkorè. Anapa, Pak? Sanèka nè. Kumalem la. Bâri'. Jhâ' romana kakè apa? Terros, ngghi. Jhâ' rèpot mon tokang syutingnga. Lambâ' ta' patè bâdâ dokter, ngghi. Lambâ' palèng sakabupaten dokter nèng sèttong. È dimma? Neng Pamekasan. Arapa lambâ' mè' ta' patè bâdâ dokter? Lambâ' ta' patè bâdâ panyakèt. Ngghi. Adâ' kencing manis, darah tinggi, adâ'. Adâ' liver lambâ'. Arapa lambâ' mè' ta' patè bâdâ panyakèt? Karna kakanna rèng lambâ' nèka sederhana. Tengghâng, kabhuran, apa polè? Obi, tales, tèngghi. Dhâddhi rèng lambâ' nèka mon sakè' panas, ta' osa ka dokter. Ngala' un karato' pètto', un sarkajâ pètto', un tengghâng pètto', omek bân nya'gas, korap, bârâs. Lambâ', bhender ngghi? Lambâ' mon sakè' tabu', ta' osa ka dokter. Ngala'aghi rabet ka sembu'ân, pas ètalè'è pas adhungkang, Pak. Pas akento', brut, brut, ollè 5 mennit, bârâs. Èngghi. La samangkèn è man-ka'dimman dokter, è kottha dokter, è dhisa dokter, è kampong dokter. Anapa mangkèn ma' cè' bânnya'an dokter? Karna mangkèn cè' bânnya'an panyakèt. Kencing manis, darah tinggi, ginjal, jantung, stroke, bân samacemma. Anapa mangkèn ma' cè' bânnya'an panyakèt? Kakanna rèng mangkèn nèka bânnya' raconna. Mangkèn makanan napa, minuman napa sè tadâ' pangawètta? Formalin mangkèn èsabâ' ka pentol. Apa formalin jiyâ? Biyasana èsabâ' ka mayyit. Bilâ matè è Malaysia, èformalin rowa. Ma'lè ta' budhu. Mangkèn èkakan bi' sampèyan, mangkèn bâdâ tè, cem-macem tè. Ghi? Ghi, Pak? Sataon ta' bârui. Mè' bisa, ghi, sè è adâ'na kakè jâ, Lè'. Jâ' ghi' asèla bhâi kakè. Èobâ polè. Nèka, Lè', sè è adâ'na sampèyan, Lè', nèka makè 5 bulân ta' bârui, Lè'. Dhâddhi, mon tadâ' obat kan ta' mungkin, èngghi? Panyarèng, èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Padâ lambâ' ta' patè bâdâ kèyaè. Palèng sadhisa kèyaè sèttong, bahkan sakacamatan kèyaè sèttong, sakacamatan madrasah nèng sèttong, èngghi, tapè mampu mengatasi masyarakat sakacamatan kèyaèna sèttong, mampu mengatasi masyarakat. Anapa? Lambâ' ta' patè bâdâ panyakèt. Hoi. Lambâ' tadâ' TV. Adâ'. Palèng sè andi' TV lambâ' bupati karo. TV-na celleng potè. Hitam putih, jo. Empèyan lambâ' lu-ghâlluna ghi' ngataowè TV lu-ghâlluna pas èlèng-lèng. Maso' dhi dimma orèngnga? Mè' buwâ' èko. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Radio lambâ' èsarè kemma orèngnga sè abhânta èko. Bâdâ tadâ'? Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè è zaman mangkèn, abâ, TV bân roma, panyakèt, panyakèt. Bânnya' orèng mangkèn lakona nèndhâ neng è TV. Dâ' pemuda, wah, pakè antèng. Backstreet Boy. Gaul. Kèng mon nyangko' ta' gaul. Jhâ' ta' gaul. Nabbhi Mosa lambâ' ommaddhâ bânnya' ècapo' panyakèt coro'. Èobat, èkèbâ ka tobib la ta' lem bârâs. Padhâbu Nabbhi Mosa, "Tang ommat sè ècapo' panyakèt coro' kopèngnga, berri' tandhâ. Mon sè kangan coro', sè kangan berri' tandhâ." "Tandhâ ponapa, Nabbhi Mosa?" "Berri' antèng." Dhâddhi lambâ' mon bâdâ rèng lakè' ngangghuy antèng, berarti kakè sè ngoca' bânnè engko'. Kakè. Bânnè gaul, co. Ta' langkong sapora, sapora. Kan mangkana dinah jhâ' angghuy antèng, ghi. Coro'. Nè'-binè'en wanèndhâ TV, yâ. Bâdâ, ghi. Lan è TV, yâ, roka nyècèng, wanèndhâ kakè. Wih, mon artis rowa jhâ' tèndhâ, Bu. Wah, kan mulus, Bu. Kèkèl alos. Tongka'an ghârâ' pèrana tellor. Orèng ngalangsing. Dhâddhi makè ngangghuy kalambhi serret, ta' kodhungan, pas jhâlân dâ' lao', pas tas èkasandhâng. Enca' napso, patot. Ghi' patot. Mon artis, mon kakè. Pokangnga ambung. Kèkèlla kèr-kèr. Lè'èrra panowen. Mowana can-acanen. Parokan nyècèng dâ' lao' ajhâlân mèko lettas. Mon tao ka ko'-panako'. Sapora, sapora. Jhârèng sokona regghâsen. Allahumma sholli ala Muhammad. TV la ta' mampu ghulâ bân sampèyan. Dâteng panyakèt sè lebbi bahaya polè. Napa? HP. Hei. Panyarèng, hei. Neggu' HP. Ècapo' HP rosak. Ana'na la duwâ' ghi' car-pacaran. Ngalèng, mara ngalèng. Dhu, emma' jhâ' rèng abâ'na la lorbo. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Mangkana sokkorè bânnya' olama. Sokkorè bâdâ pondhuk pesantren An-Nasyiin. Ghi' atamba polè pondhuk pesantren Tahfidzul Qur'an An-Nasyiin. Mangkèn pan-saponapan olama. È lao' kèyaè, è dâjâ kèyaè, bârâ' kèyaè, tèmor kèyaè. È ka'imma pendidikan pondhuk pesantren. Sokkorè ka Allah, mon jhân tadâ' pesantren bân olama, dâ' remma nasibbhâ ghulâ bân sampèyan, Pa'. Sokkor, bâli polè ka molod. Iyâ, ghi' mabârâs lesso ghâllu. Terrossaghi, yâ. Torè buat Rasulullah bangga. Buat Rasulullah bahagia. Buat Rasulullah senang. Dâ' remma carana mabhunga, mabangga Rasulullah? Pertama, napa sè èkèbâ Rasulullah kalako? Duwâ', napa bur-leburna Rasulullah kalako? Tello', napa jhi'-bâjhi'na Rasulullah jhâuwi? Bu, Rasulullah nèka cè' bâjhi'na karasanan, Bu. Ngèdhing? Ngèdhing? Dinah kor ta' tengngel. Sahabat pernah mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah." Napa sahabat? "Inna fulanata," saongghuna bâdâ rèng binè', ya Rasul. Anapa rèng binè' ka'dinto, sahabat? "Tasumun nahara." Rèng binè' ka'dinto, ya Rasul, mon sèyang apasa malolo. Bagus, dhâbuna Rasulullah. "Wa taqumul laila," mon malem jâgâ, ya Rasul, tahajjud, zikir, wirid. Bagus. Kèng sayang, ya Rasul. Sayang dâ' remma? "Wa hiya sayyi'atul khuluq." Kèng sayang orèng binè' ka'dinto jhubâ' bâbâtek, ya Rasul. Bâbâtek. Bhâsana watak. Ca' Arabbhâ tobi'at. Watak bâbâtek rè sè malarat, iyâ, Bu. Mon la bâbâtek cengkal. Pakellar ottè', jhân sarat, è. Mon la bâbâtek cerrè'. Mon la bâbâtek cerrèmè. Bâbâtek rè sè malarat obân. Adâ' remma, coba bâbâtek dâ' remma. Tu'dzi jiranaha bilisaniha. Tatangghâna èsakè'è kalabân lèsanna, ya Rasul. Èrasanè, èpèsowè, èfitna, èkoca'è. Napa dhâbuna Rasulullah? Sahabat, rèng binè' aghâ' nèka pakellar ahajji 30 kalè hajjiyân. Pakellar taonan apasa, pakellar bân malem tahajjud, kèng mon lakona aghâ' panèka, la khaira fiha, tadâ' sè ètarèma'a bi' Allah. Pagghun naraka. Mangkana andi' colo' jâgâ. Bânnè karo binè'en malolo, lakè'en padâ. Colo' rèya karo lobângnga kènè' bahayana rajâ. Ayo jawab, colo'en Kè Khori bân colo'en sapè, lobângnga kemma rajâ? Jawab, jhâ' ghellâ'. Colo'en Kè Khori bân colo'en sapè, lobângnga kemma rajâ? Rajâ'ân colo'en sapè lobângnga. Kèng mon abhânta bahayana, kemma bahaya colo'en Kè Khori bân colo'en sapè? La onga' sè alo'-colo' kakè. Mandhârân salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Kalakon apa sè èkèbâ Rasulullah? Lebbi salat lèma bâkto. Pak. Pak. As-salatu ra'sul ibadah. Bhâjâng cèthagghâ ibadah. Bilâ bâdâ kata-kata cèthak, ajiyâ palèng utama. Bilâ bâdâ kata-kata cèthak, jiyâ pastè palèng utama, palèng bhâghus, palèng berrâ'. Cèthak. Cèthak. Iyâ, palèng utama. Sampèyan mon koro ètapok bengkongnga palèng mèsem, Pak. Sampèyan, Bu, ètapok bengkongnga palèng mèsem pas ngoca', "Jangan gitu, ah." Kèng coba sampèyan tapok cèthagghâ, acarok, tè. Bhender, ènggi? Cèthak. Kan mangkana makè tèdungnga. Èator kapan tèdungnga. Pak, jâgâ polè tokang syuting, nah. Sapora, Ustaz. Cèng conto, yâ. Kapan tèdungnga, bengkong. Marè bengkong, tengnga. Tengnga lè'èr, marè lè'èr cèthak. Sampèyan mon tèdungnga sènga' jhâ' cèthak sabâ' kadâ'. Potong lè'èr jâ, tè. Ayo, sè èbhântalèn mon tèdung cèthak apa bengkong? Cèthak. Mon bengkong sè èbhântalè, anu jiyâ. Kan mangkana makè bi' pamarènta, sampèyan mon asepèda motoran èsoro pakè helm, helmet. Ènggi? Arapa tako' labu cèthak ghâghâr kaadâ', tako' otek ghingsèr. Mola cèthak ta' normal, sè laèn bhâkal ta' normal. Mola otek ghingsèr, makè mata wèr-lowerran. Mola otek ghingsèr, makè colo' nyacam, mangkana cèthak rè palèng berrâ'. Yâ, polè. Sampèyan molè marèn dâri pangajiân, mon karo katemmon bân orèng dâ' tanangnga, kan biyasa. Ghun malè. Katemmon bân orèng dâ' sokona, kamma, Ka'? Kèng mon sampèyan marèna molè dâri pangajiân, katemmon bân orèng dâ' cèthagghâ, buru. Ko' panako' jiyâ? Ènggi napa ènggi? Padâ bân è Dhisa Larangan Lowar arè bâdâ cèthagghâ. Sapa cèthagghâ? Kepala panyarèng, kepala Raisul Qaryah palèng berrâ' kalèbun. Mon ghulâ èsoro dhâddhi kalèbun, makè ta' osa pèlè, jhâ' iyâ. Kalèbun rè sala malolo, polana ngebbhu dâ'-dâjâ. Wung, bâdâ orèng ngarè' tè' ghâlânona, ropa atolè. Mon la dhâddhi. Mandhâr apèlèya polè, ko'. Tanya'aghi ra ghâllu. Aro kalèbun ngebbhut, Pa'. Bâdâ telpon dâri Kadur, ra'yat tatabra'an. Wah, lèrèk sambi gigi. Allahumma sholli ala Muhammad. Solat pang-pangnga aghâma, solat cèthagghâ ibadah. Mon bhâghus bhâjângnga, insyaallah ibadah sè laèn bhâghus. Kèng mon rosak bhâjângnga, maka ibadah ibâdâ sè laèn bhâkal rosak. Orèng sè ètemmowa jhâ' bhâghus ka Allah, abâs neng è bhâjângnga. Mon bhâjângnga bhâghus, berarti ka Allah bhâghus. Kèng mon bhâjângnga rosak, ka Allah ta' patè bhâghus. Mangkana mon abhâjâng pabhâghus, pateppa'. Pategga' dâ' iyâ mon abhâjâng rè. Nondhu' abâs pasojudhân ro. Kapan takbir, Allahu Akbar, buwâng kabbhi sè laèn, masèttong ka Allah. Abhâjâng sampèyan kadhâng ta' mennat, amanjheng salajâ. Arapa arèya, pas sambi neng dâ' iyâ. Oh, anyanyi, yâ. Abhâjâng amanjheng salajâ. Takbir ta'. Lah. Arapa arèya kakè tè? Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana bhâjâng apa sèpa'. Amin. Amin. Berjamaah. Amin. Makè la amosowa mon berjamaah sarmo. Atokar masalah kalèbunan. Kan bodho, bodho. Bodho. Coba berjamaah ka masjid, mon ta' bârâs. Sè dhâddhi imam sè mennang. Sè makmum sè kala. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Makè cermet sè kala ro ngoca', "Amin." Aman. Enjâ' ta' kèra ghighir, jâ'. "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Ta' amin dhibi', ko' ta' ngoca' amin, jâ'. Ko' cermet, enjâ'. Dua. Napa bur-leburna Rasulullah kalako? Pa'. Pa'. Napa'an? Bânnya'. Tamaso' abinè. Orèng mon abinè, dhâbuna Rasulullah, saparo aghâmana samporna. Dhâddhi mon duwâ', saparo tamba saparo, lengkap pas. Rasulullah pernah katamoyan asmana Ukaf. Terrossaghi, Bu. Napa pertanyaan Rasulullah? "Ya Ukaf, ka'dinto, laka zaujatun, andi' binè?" Mon sampèyan namoy ka Kè Hori, "Saè, Pa'." Kaulâ namoy ka sampèyan, "Saè, Kèyaè." Rasulullah enten, "Andi' binè?" "La, bhunten." "Wala jariyatun, andi' budhâk?" "La, bhunten." "Wa anta bi khairi musirin." Sampèyan kan orèng soghi sè bhâghus. Èngghi. Kèng ta' andi' binè, ta' andi' budhâk. "Bhunten, ya Rasul. Anta min ikhwani syayatin." Sampèyan nèka berarti bhârengnga sètan. Rèpot la karo mon ta' andi' binè, tè. Entar ka pasar terro ka rèng binè', rèpot kan? Mon andi' binè', kan ghâmpang. Terro ka rèng binè', "Molè, Mo. È romana andi' kakè, rassana padâ, ro, Mo." Rèng binè' rè raddhin jhubâ' padâ, kento'an padâ bâceng. Tanya kaya, tanya kaya. Ya, bâdâ laènna, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Padâ bân nasè' ro bâdâ sè potè, sè tengghâng. Mon sè potè kakanna lembu, lekkas lapar. Dhâddhi ngakan ghi' aghu rè'-narè', lapar polè. Mon sè tengghâng, komel. Abit kakanna, kèng kennyang ngasèra. Ngakan ghi' aghu lem-malem ghi' kennyang. Rèng binè' dâ' iyâ, mon raddhin padâ bân sè potè, kakanna nyaman. Ghi' aghu ngakan, rè'-narè' ngakan polè. Mon bâ' jhubâ', sè tengghâng, sè semma' aro sengka dâ' iyâ. Ghân 2 bulân dâ' apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Bânnè jhubâ' mowa, Bu'. Èngghi. Pangaji, èngghi. Dhâbuna Rasulullah, "Khairu nisa'i ummati asbahuhunna wajha wa aqalluhunna mahra." Palèng bhâghus rèng binè' tang ommat, pertama majembhâr ka mowana. Katemmowan bân lakè, jembhâr, mèsem. Èberri' bâlânjhâ sakonè', mèsem. Èberri' bânnya', aghellâ'. Ta' èberri' sakalè, nyengngèr. Jhâ' nyot-moronyot mon ka lakè, èngghi, Bu'? Dua, wa aqalluhunna mahra. Mon aberri' mas kabin, jhâ' rang-larang. Okor dhâri bhârâng. Padâ bân sepeda motor rowa. Padâ Vario taon 2012, bârnana padâ potè, kèng arghâna ta' padâ. Sèttongnga 12 juta, sèttongnga 6 juta. Mè' 12 juta, mulus. Mè' 6 juta jhâ' rèng padâ taona, duksak. Yâ rèng binè' dâ' iyâ, mon raddhin mènta mas kabin 3 juta, bagus. Bâ' jhubâ' 20 èbu. Bâ' jhubâ' mènta 3 juta, ta' paju. Allahumma sholli ala Muhammad. Bânnya' bur-leburna Rasulullah. Siwak, mèwa, siwak. Siwak, sampèyan mon abhâjânga siwak. Mon andi' siwak mekka'an jhuwa. Ta' andi' sorban. Ta' andi' koncon kalambhi padâ. Masya Allah, siwak nèka rajâ hikmana. Lambâ' bâdâ orèng cè' leburra asiwak, Pa'. Abhâjânga asiwak. Maca Qur'an asiwak, adu'aa asiwak, awiridda asiwak, tèdungnga asiwak, jâgâ tèdung asiwak. Mon sampèyan jâgâ tèdung bânnè asiwak, Pa', aroko'. Yâ padâ bân ko'. Kan mangkana malarat sè amèmpèya Rasulullah. Ghellâ' dhâbuna kèyaè. Malarat kaulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Lambâ' bâdâ rombongan habaib, rombongan habib, cabis ka astana Rasulullah. Marè cabis, istirahat, artèna ju'-toju', alèngghi neng è Masjid Nabawi. Awirid, sèttong bâdâ nyandâr ka tèyangnga masjid pas tasarèn. Parappa'na sarèn Rasulullah rabu. Orèng nèka mon amèmpè Rasulullah, karo asli tapangghi bân Rasulullah. Sètan ta' bisa menjelma Rasulullah. Sètan ta' bisa aropaè Rasulullah. Dhâddhi, mon bâdâ orèng amèmpè Rasulullah, aro betul-betul katemmo bân Rasulullah. Bahkan ulama madhâbu, mon amèmpè Rasulullah, jiyâ berarti sahabat. Amin, kote. Gua apa kakè, tè? Kodhu la sengka sè nyoro, atè. Amin, Allahumma. Pas sèttong nèka rabu Rasulullah. Sadhâjâ habib karo èlongghuwi bi' Rasulullah ghân sèttong. Karo bâdâ sèttong habib ta' èlongghuwi bi' Rasulullah. Mator sè laèn, "Ka'dinto padâ potona ajunan, ya Rasul, mè' ta' èlongghuwi." Adhâbu Rasulullah, "Enten." "Apa-napa, ya Rasul?" "Kaulâ ghellâ' ta' entar ka ka'rowa, èlem serempetna bâdâ roko'an." Ayo, ayo. Arè èlem serempetan bâdâ roko', la ta' èlèngghi'i bi' Rasulullah. Dingkake, Pa'. Molaè dâri èlong sampè' ka bibir, bâng-sabângen gara-gara roko'. Malarat sè katemmo bân Rasulullah, ta' èngghi? Panyarèng, ta' èngghi? Orèng nè tèdungnga asiwak, jâgâ tèdung asiwak. Sèttong bâkto maso' tèdungnga asiwak, tèdung pas matè, Pa'. Ma'! Pakajâ, Ma'! Matè dila èbhendhem dâpa' ka kobhur, parèksanè bi' malaèkat Mungkar Nakir. "Man rabbuka?" Sapa Pangèran bâ'na? Dâpa' abhâlândas, arassa jâgâ tèdung pas nyarè siwak. Siwak? Yâ, èlem kobhur, dimma nemmo siwak? Siwak. Parèksanè polè bi' malaèkat. "Man rabbuka?" Sapa Pangèran bâ'na? Pahonga. Siwak, ko. Dhâbu bi' Allah, "La, malaèkat jhâ' rus-urus, jiyâ dhâri istiqomah asiwak, pamaso' ka sowarghâ." Kora bhâjâng. Mon ta' abhâjâng, pakaro asiwak malolo, poron pellèr, ji. Rasulullah dhâbuna, "Sèngko' bhâkal abhilâ ka tang ommat, sèngko' bhâkal tanggung jawab ka tang ommat." Kor tang ommat jiyâ abhâjâng. Kèng mon ta' abhâjâng, dhâbuna Rasulullah, "Sèngko' ta' tanggung jawab ka tang ommat." Mangkana abhâjâng, Pa', abhâjâng. Amin, Allahumma. Bhâjâng. Ya, masjid la ghântheng. Tapè ghulâ ta' abhânta bâddhâna, abhânta èssèna. Duwâ' makè bâddhâna bhâghus, mon nasè'en bârui. Bi' lebbi polotan makè embi', èbâghi embi' bângka. Dinah makè bâddhân bâ'-jubâ' kor nasè'en anga'. Ta' iyâ, Bu? Wapah makè raddhin mon atèna celleng. Dinah makè bâ'-jubâ' mowana kor atèna bhâghus. Apa polè pas mowana raddhin atèna bhâghus. Ta' ènggi, Ma'? Andi' binè rè raddhin bân jhubâ', ango' jhubâ', Pa'. Raddhin rè sakejjhâ', 15 taon la jhubâ'. Mon jhubâ' rè serra', Bu, jân towa jân jhubâ'. Adhu, aghellâ' sè jhubâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dina makè bâddhân ta' patè ghântheng, kor essèna pas full. Alhamdulillah. Lakè' binè', ta' ponapa ghi' lakè' binè'. Iyâ, mangkèn ta' dhâddhi fitnah. Karena mon la rè kan la khusus pesantren, la jâ dâ' enna' mangkèn. Arè santrè bahaya. Iyâ, mangkèn ta' dhâddhi fitnah, ta' apa-apa. Tèngghi, kui tabir. Kèng jhâ' tabir dhi-èrèng, mon bisa tengnga. Binè' sabâ' è budi, wa-towana binè' ro sabâ' è adâ'. Ghulâ toman kajhâdhiyân, pangajiân bulân Ramadan, atarawi ro' jhâlân, tabirrâ bâk-mabâ, abâ' dâdât-ngodâdân. Atakbir, sholli sunnat tarawih. Lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ah, tolè. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin wal hadirat sè sami-sami molja, sè bâdân kaulâ amolja'aghi, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo barokah manfaat. Mandhâr ollè pembela'an Rasulullah dân kaulâ ajunan bi-lebbi pagi è alam akhirat. Apolong bân para ulama. Amin. Terakhir, Abâ karè duwâ' nèka acan, hol bân alumni ènggi. La ta' nèng bahas kabbhi rèya. Nè' sakonè' èbâng bhâi. Kaulâ abhâsa sakonè' kèng mandhârân manteppa ka sampèyan. Rasulullah pernah mèyos bân para sahabat. Bâdâ kobhurân. Rasulullah seakan-akan berka', goncang Rasulullah. Sampè' sahabat sè kan, "Dhuli, dhuli, dhuli." Pon, dhuli sahabat santa'. Dinggu bârâ' sahabat masanta'a. Polana ghellâ' èpakon santa' neng kobhurân nèng. Bi' Rasulullah, "Tennang mon mangkèn. Santai." Marè sakejjhâ' mator sahabat, "Ghellâ' mè' èpakon pasanta', ya Rasul. Apa napa?" Kaulâ ta' bâbâ kopèng ngèdingngaghi orèng è lem kobhur èbuk-tebbuk. Parappa'na èsèksa bi' Allah. Ghi' bhuru ma' nang-tennang. Ghi' bhuru ghellâ' nang-tennang, ambu pon ta' èsèksa. Apa napa, ya Rasul? Kalana bi' Allah ambu èsèksa, ambu ètokol bi' malaèkat. Ponapa sabâbbhâ? Karna ana'na pon mangkèn bisa maca Bismillahirrahmanirrahim. Èdingngaghi, Pa'. Rèng towa è lem kobhur ambu èsèksa bi' Allah. Polana ana' la tao maca Bismillahirrahmanirrahim. Apa polè sampè' waladhdallin. Apa polè sampè' apal sajus. Apa polè du juz. Apa polè tello juz. Apa polè sampè' 30 juz. Bânnè karo ambu èsèksa bi' Allah. Insyaallah èpatèngghi dârâjhâddhâ bi' Allah è akhèrat. Mara. Mangkana pottrana Zainal Abidin, pèyona Rasulullah kara mon ta' kalèro. Parèksanè pottrana. Cong, ka'dinto Abah. Ngajhi Qur'an bâ'na? Èngghi, Abah. Tao apa la? Abdhina apal Fatihah ampon, Abah. Jhâl bâca. Pas-pas sè pamajâna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampè' waladdallin. Bagus, Cong, dhâbuna Abah. Pajhigghâna rajina. Lè', ka'dinto, Ka'. Ayo noro' ka ka'imma. Ka pasar. Ponapa, Ka'? Mellè onta. Adâ' remma, Ka'? Nyambri onta dhâggi', Lè'. Ponapa, Ka'? Salameddhân ana'na engko' bân satèya apal Fatihah. Dhâri moljâna èlmo, moljâna Al-Qur'an, ghân apal Fatihah, asalameddhân onta. Bârâmpa polo juta satèya. Ghân Fatihah. Orèng larangan, imtihan, èbâcaè sè pènta sombhângan, 250, nyacam. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? asakalangkong ka Ghustè Allah Subhanahu. Terakhir, palèng dhi-budhi. Mangkèn nèka temmo alumni. Santrè sè sukses, bânnè santrè sè bâdâ neng pondhuk pesantren. Èlè'. Ingat, para santrè, santra dan santreng. Arè lakè' nyannahuna kan santrè. Mon binè' nyannahuna santra. Mon bhândhu, santreng. Sè sukses bânnè ghi' bâdâ è pondhuk pesantren. Tapè santrè sukses, dhing la molè dâpa' ka romana. Mon dhing dâpa' ka roma, ta' matodus ghuru, mabângga, mabhunga ka ghuru, mabhunga lembaga bân pondhuk pesantren, èlmo sè èkaollè èangghuy, itu berarti santrè sukses. Kèng mon molè dâpa' ka roma, makè alim è pondhughâ, sukses è pondhughâ, kèng molè matodus ghuruna, matodus kèyaèna, matodus pondhuk pesantrenna, ajiyâ berarti santrè gagal. Paham? Pakajâ, paham? Anapa, Pa'? Sampèyan mon nyakè'è ghuru, berarti leppas hubungan bân ghuru. Dhing leppas hubungan bân ghuru, maka bhâkal leppas hubungan bân Rasulullah. Nèka nè. Rasulullah nèka andi' aèng talaga, aèng kolla, kolla. È akhèrat ghu'-lagghu', ommat Muhammad antri kabbhi lakè' binè' sè ngènoma aèng talagana Rasulullah. Sampèyan nèko ghu'-lagghu' antri kabbhi sè ngènoma aèng talagana Rasulullah. Amin, kote. Jhâ' kèng dâ' remma kakè, tè. Lha, mon è kèyaè ma' ulama karo bânnè sahabat sè aladhinè, Pa'. Sèra langsung Rasulullah. Bahkan Rasulullah ta' ngangghuy cantèng, ngangghuy asta langsung biyadihi syarif, kalabân asta moljâna Rasulullah. Èdulâng bi' Rasulullah mon para ulama. Mè' laèn kèyaè, lakar la laèn, Pa'. Rèng alèm bân rèng budhu rèya laèn. Laèn, Pa'. Kan mangkana mon rèng alèm ongghâ ka attas, bân jhâina noro'. Makè berkata laèn bân ghun, ayo bhândhing bânnè kèyaè kan laèn. Laèn, Pa', ajiyâ rè karè jâ, Pa'. Pas bâdâ rombongan kèya antri ngènoma ka aèng talagana Rasulullah. Èusir bi' Rasulullah. "He, sampèyan!" Nyalèp. Nyalèp dhâbuna Rasulullah. Ngoca' orèng, "Abdhina ommatta ajunan, ya Rasul." Èjâwâb bi' Rasulullah, "Kaulâ tao sampèyan ommat kaulâ, tapè sayang sampèyan lambâ' è dhunnya calonga' ka ghurun, nyakè'è ka ghurun, sampèyan leppas hubungan bân ghuruna, berarti leppas hubungan bân kaulâ." Nyalèp dhâbuna Rasulullah. Innalillahi wa inna ilaihi. Mangkana torè pabhângghâ ghuru, pabhunga ghuru, sampèyan ma'lè salalu ahubungan bân ghuru. Amin. Padâ bân mangkèn nè, sampèyan amolod, ghellâ' kan sombhângan ghellâ'. Sè nyombhâng nèka ghânjhârânna padâ bânnya'an. Amin. Sè ta' nyombhâng, iyâ ngakan. Ghânjhârân ollè ghânjhârân ngajhi, mon ghânjhârân sombhângan ta' ollè, mo. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr moghâ dhâddhi ilmu barokah manfaat. Mungkin nèka sè bisa èsampayaghi malem pon. Nèka, tinggal mandhâr katemmona polè ghu'-lagghu'. Kaulâ mon cocok onjhâng polè, iyâ ta' cocok iyâ la torot. Sè penting kaulâ la morok mandhâr dhâddhiyâ amal sè ikhlas. Tako' kaulâ ta' ikhlas. Mon ta' ikhlas, ghi' musibah, Pa'. Ghu'-lagghu' sè carè colon kaadâ' iyâ ghâ' engko' rèya. Bâkal tao nyoro malolo. Kèng mandhârân makè ta' alakowa kaulâ ollè barokana nyoro, pas sampèyan alako kaulâ ollè ghânjhârânna. Mon pas jhâ' ènte' soro, pas jhâ' endâ' remma, ta' ènggi, Pa'? Hadirin wal hadirat sè sami-sami molja, mandhâr moghâ sadhâjâ sè hadir malem mangkèn ollè rahmatta Allah, kèngènga syafa'atta Rasulullah. Amin, Allahumma amin. Bân kèngèng barokana ghuru. Amin, Allahumma. Amin. Saka'dinto pamator akhiran, ihdinas siratal mustaqim, siratal anbiya wal mursalin, wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.